Tuni nisim 11 Lhamul, kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Tuni Leimakhong a protest ana um ahi. Lhanih lang neh le chah eitin peh uva neh ding beija kium, mipi lungkim lou jeh a tuni protest kibol a, mi phabep jong kisukha kit nalai. Hijeh a chu protest bol ho lunghan val jeh a in ahal jeng u dan ahi. Leimakhong a pasal kiti phot kiman, lhang lamkai pa jong kiman ta. Leimakhong seh seh hi Kukiland SA adel u ahite. Koima akithopi ding umlou, alut thei le umlou, apot thei le umlou. Lhang neocha khat milong athi hi loupi dehset ham, Kuki lamkai ho paomo hela na um hi kidang kasa e, eiho lah thi to niseh a khu kihal to. Naga mi gup that lah a natna nei ahi tia NIA chule Manipur Police Combined Team khat in aman e kiti Pradip le Ayangbi penna anu Bapita in achate akinthei le ma lhadoh a umna dingin aseijin ahi. Naga gup kimanna kithana case toh kimatna neiya case NIA khutna alut toh kilhona NIA in Christian kiso nupa khat Leilon Vaiphei kho a konin amandoh tai. Thoubal District Khagangbung a um NIA te special court na kipodoh tai. July nisim 21 chan NIA ten amaho custody a dingin remand ala tai. Jiribam a KNF cadre Muslim pasal khat kimandoh e kiti ama thudoh kineina a kona aseidoh a chu mi 30 lam KNF cadre ajao uve ti jong asei, ama a kondohna kholna aban achalhah jing be nalai e jong akiti. Chandel CCpur Boundary Bridge kisemna a nam sepai ho sum tohdoh jat 2 crore 25 lakh 350,000 natohdoh uvin ahi. Nam sepai kiti chu galkap ho bou khu nam sepai ahipon, ihet diu khat na chu nampi a dia, nampi te a dia phachomna ding khat boldoh nam sepai ho jong nampi a dia nam sepai kiti ahi. Leimakhong a lut ding thil akikha jeh in public in bandh bol ho veicheh jeng ding atiu le sepai hon ating un akinoto un sepai hon public control na dingin tear gas bou akap khum un aboi cheng uve. Tuni nisim 11 July 2026 Saturday nikho in Kanto Sabalmun jon dia hung mipi 600 tobang hung kijon uvin, kidalha khohal lha dia hung ahi jeh uvin security force hon ana ting uvin ahi. Ahin hitobang bol dia kigo ho chu security force hon ana suthip uvin ahin khobei vang aumpoi akiti. Hijeh chun avel a khol theina din case register akibol in ahi. Bawngkawn Police Station, Aizawl, Mizoram a kon information kimu dungjuiyin gari kigo a Churachandpur a hin kipodoh a um jinge ti thuguh kimu toh lhonin nisim 10 July 2026 Friday nikho chun Churachandpur Police hon Royal Enfield bike Mizoram a kon hung kigodoh a kipodoh dia ginmo khat ana mandoh uvin ahi. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.